Бу биһиги Элгээйигэ оҕо музыкальнай оскуолатын территориятыгар кэлэн турабыт. Бу эргэ дьиэ көстөн көһүннэ, онтон бу бу арыы кэлин тутуллубут дьиэ уонна быйыл хаҥа Тиэх үлэһиттэр уонна учууталлар көмөлөрүнэн үстэринэн тутуллубут перестройкабыт. Перестройкан бу перестройка ыалаһа даачата Сунтаар улууһун төрүт олохтооҕо СССР художник союһун члена Николаев Николай Титович диэн живописец баар этэ. Кини картин хартыыналарыгар олоҕуран картина галерея буолуохтаах кэннэ вокальный инструментальный ансамбль Владимир Николаевич Семенов кулууп директора уонна музыкальнай оскуола фортепиано учуутала Александр Мария Сергеевна тэрийбит ВИА Сулусчана диэн ВИА коллективэ итиэннэ Саха сирин саха культуратын үтүөлээх деятелэ Клахина Августина Федоровна төрүттээбит Алгыс ансаамбыл үҥкүүтүн ансаамбыла Холоругар холорго тирэҕирэн биһиги бу музыкальнай театр диэн тэринээри дьиэ туттан турабыт. Бу көҥкөтө бүтэн сылытылла турар, отоплениетын барыта холбонон турар. Улахана буоллаҕына пристройкабыт киэнэ 15 миэтэрэ, уһуннаах 7 миэтэрэ туоралаах, хорох иһэринэн 20 миэтэрэ. Бу ноябрьга картина галереяны аһыахтаахпыт. Ол билигин оскуола юбилейа буолуохтаах. Ким орто оскуола 120 сылын туолуохтаах. Ол ол кэмҥэ хабыһыннаран бу картина галереябытын аһыахтаахпыт. Оны республикаттан игэн араас правительство даҕаны депутат Госдумаҕа да үлэлиир дьоннор кэлиэхтэрэ. Бу манна оскуолатын бүтэрбиттэр олорго көрдөрөн игиннээн бу музыкальнай оскуола туох ыаллаах хайысхалаах үлэлиирин манна билиһиннэрэр былааннаахпыт. Ол иһин бу тутууну көрдөрүөхпүт. Билигин нөҥөтүнэн баран Оскуолабыт Бүлүү өрүс үрдүгэр турар. Ньурбаттан, Сунтаартан кэллэхтэринэ бу трамвайга хайыҥа өттө трамвайынан кэлбит дьоннор бу биһи оскуолабыт таһынан кэлэллэр бараллар. Элгээһи линията республиканскай суолталаах, всесоюзнай суолталаах туристическай точка. Ону ол дьоннорун хабан иҥиннээн бу туохтары картина галереяны уонна бу оҕо тыйаатырын онно хабыһыннаран онтон үп-харчы киллэрэн боппуруоһун көрөн үлэлэтиэхтээхпит. Бу семьята пристройка семьята 66 мөлүйүөн, онтон 30 бырыһыанын биһиги үлэһиттэрбитигэр хамнас биэриэхтээхпит буолан баран, бакаа биир да хоккоойу биэрбэккэ турабыт. Онон биһиги ыалбыт салааччыбыт бу үлэһиттэрбитигэр үлэни иһитэттэрэн үлэҕэ киллэрии, оҕолору сизскэй иитиинэн өссө киэҥ хабааннаран үлэлэтэ үөрэтээһин буолуохтаах этэ. Оннук ыаллаһадааччылар үлэбит педколлектив үксүлэрэ аҥаардара олох биһиги музыкальнай оскуолатын бүтэрбит үлэһиттэр. Бу билигин бу дьиэбит муостатыра хитэ турук хитэ илик уонна хабаанньа буоркута түһүллүөхтээх уонна уже үлэҕэ киириэхтээх. Иһиттэн кыратык көрдөрө түһүөхпүт. Это нормально. Уста?